ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯀꯩꯁꯥꯝꯅ ꯇꯥꯔꯥꯝꯅ ꯑꯣꯛꯆꯕꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ꯫ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯃꯍꯧꯁꯥꯒꯨꯝ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯕ ꯐꯨꯡꯒꯥ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯃ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯆꯔꯤ꯫ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯊꯥꯕꯤꯔꯛꯄꯅ ꯌꯥꯏꯈꯣꯝꯕ ꯁꯝꯖꯦꯠ ꯁꯥꯕꯝ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯟꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯇꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ꯫ ꯊꯥꯏꯅ ꯃꯇꯝ ꯑꯃꯗ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯇꯨꯔꯦꯜ ꯇꯣꯔꯕꯥꯟ ꯑꯃꯗ ꯇꯥꯕ ꯂꯤꯛꯂꯥꯏ ꯈꯨꯜ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯪꯅꯕ ꯈꯨꯜ ꯃꯆꯥ ꯑꯃꯈꯛ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯈꯨꯜ ꯑꯗꯨ ꯂꯩꯕ ꯃꯤꯄꯨꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯏꯆꯝ ꯆꯝꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯆꯥꯟꯅ ꯂꯩꯖꯕ ꯈꯨꯜ ꯑꯃꯈꯛꯅꯤ꯫ ꯂꯤꯛꯂꯥꯏ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯈꯨꯟꯖꯥ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯄꯥꯠꯇ ꯀꯨꯝꯗꯨꯅ ꯉꯥ ꯐꯥꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯇꯨꯔꯦꯜ ꯋꯥꯡꯃꯗ ꯂꯥꯟꯊꯣꯛꯂꯒ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯎꯃꯪ ꯑꯃꯁꯨ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯎꯃꯪ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯁꯤꯡ ꯆꯟꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯥꯗꯥꯟꯕ ꯀꯌꯥ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯍꯤꯡꯖꯕ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯌꯥꯝꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯇꯤ ꯎꯃꯪ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯀꯤꯗꯨꯅ ꯀꯌꯥ ꯆꯪꯅꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯍꯤꯌꯥꯏꯅꯨ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯪꯅꯕꯤ ꯕꯨꯠ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯁꯨ ꯅꯨꯡꯊꯤ ꯅꯣꯡꯃꯪꯕ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯋꯥꯏꯔꯝꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗ ꯍꯦꯛ ꯍꯦꯛ ꯊꯣꯛꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯤꯌꯥꯏꯅꯨꯕꯨ ꯀꯤꯗꯨꯅ ꯃꯤꯄꯨꯝ ꯑꯌꯥꯝꯕ ꯎꯃꯪ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯆꯪꯂꯝꯗꯦ꯫ ꯈꯨꯗꯣꯡ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯥꯗꯕ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯥꯏꯔꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯈꯔꯗꯤ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯎꯃꯪꯗ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯁꯤꯡ ꯆꯟꯕ ꯁꯥ ꯇꯥꯟꯕꯆꯤꯡꯕꯁꯤ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯣꯡꯃ ꯀꯨꯃꯥꯔ, ꯏꯕꯣꯇꯣꯟ ꯑꯃꯗꯤ ꯌꯥꯏꯃ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯗꯨ ꯁꯥꯗꯥꯟꯕ ꯆꯠꯂꯨꯕꯗꯒꯤ ꯍꯜꯂꯛꯄꯗ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯇꯥꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯊꯦꯡꯖꯤꯜꯂꯛꯄꯗꯨꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯅ ꯐꯥꯔꯛꯄ ꯁꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅꯤ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯊꯤꯔꯛꯄ ꯆꯤꯟꯖꯥꯛ ꯈꯔ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯇꯨꯔꯦꯜ ꯑꯗꯨ ꯇꯝꯅ ꯂꯥꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯏꯪꯂꯕ ꯅꯥꯃꯤꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠꯅ ꯂꯤꯔꯤ ꯂꯤꯔꯤ ꯃꯁꯥꯗ ꯌꯩꯔꯛꯄ ꯑꯃꯗꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯕ ꯂꯩꯅꯝ ꯑꯃꯁꯨ ꯐꯥꯎꯔꯛꯄꯗꯨꯗ ꯀꯨꯃꯥꯔ ꯑꯃꯗꯤ ꯏꯕꯣꯇꯣꯟꯗꯤ ꯃꯌꯨꯝ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯄꯥꯡꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯒꯗꯨ ꯀꯥꯎꯊꯣꯛꯈꯤꯗꯨꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯕ ꯂꯩꯅꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯉꯥꯎꯗꯨꯅ ꯂꯩꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯕ ꯂꯩꯅꯝ ꯑꯃꯗꯤ ꯇꯏꯪ ꯇꯏꯪꯂꯕ ꯂꯤꯔꯤ ꯂꯤꯔꯤ ꯁꯤꯠꯂꯤꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯕ ꯈꯣꯏꯊꯨꯝꯅꯔꯕ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯃꯁꯨ ꯌꯥꯎꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯀꯨꯃꯥꯔ ꯑꯃꯗꯤ ꯏꯕꯣꯇꯣꯟꯗꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯕ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯗꯨꯅ ꯄꯨꯡꯁꯨꯝ ꯁꯨꯝꯈꯤꯗꯨꯅ ꯌꯥꯏꯃ ꯑꯃꯗꯤ ꯏꯕꯣꯇꯣꯟꯗ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯀꯨꯃꯥꯔꯅ "ꯌꯥꯏꯃ, ꯏꯕꯣꯇꯣꯟ, ꯅꯣꯏ ꯑꯅꯤꯁꯨ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯁꯤ ꯇꯥꯕ꯭ꯔꯥ?" ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯪꯂꯛꯏ꯫ ꯏꯕꯣꯇꯣꯟꯁꯨ ꯅꯣꯛꯐꯦ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯀꯨꯃꯥꯔꯗ ꯌꯦꯡꯂꯒ "ꯇꯥ ꯀꯨꯃꯥꯔ, ꯅꯅꯥꯎ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯇꯥꯏ" ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯌꯥꯏꯃꯗꯤ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯏꯄꯥ ꯄꯥꯈꯠꯅ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯌꯦꯡꯂꯗꯨꯅ ꯇꯞꯄꯤꯡ ꯇꯞꯄꯤꯡ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ "ꯇꯥ ꯀꯨꯃꯥꯔ, ꯏꯇꯥꯎ ꯅꯣꯏꯕꯨ ꯊꯦꯡꯖꯤꯜꯂꯛꯏ꯫ ꯌꯨꯝ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗ ꯍꯥꯟꯅ ꯄꯥꯡꯅꯕ ꯇꯧꯔꯁꯤ꯫ ꯃꯐꯝꯁꯤꯗ ꯀꯨꯏꯅ ꯂꯩꯊꯕ ꯆꯨꯝꯗꯦ." ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯨꯄꯥ ꯍꯥꯏꯁꯤ ꯅꯨꯄꯥꯅꯤ꯫ ꯌꯥꯏꯃꯗ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯏꯕꯣꯇꯣꯟꯁꯨ "ꯏꯇꯥꯎ, ꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯅ ꯇꯥꯔꯤꯕꯁꯤ ꯀꯩꯅꯣ? ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯌꯦꯡꯕꯤꯔꯨꯁꯤꯗꯅ." ꯀꯨꯃꯥꯔꯁꯨ ꯏꯕꯣꯇꯣꯟꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ "ꯌꯥꯏꯃ, ꯅꯪ ꯁꯤꯃ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯥꯟꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦꯗꯀꯣ. ꯀꯤꯊꯤ ꯀꯤꯔꯨꯝ ꯍꯦꯛ ꯇꯧꯔꯗꯅ ꯏꯕꯣ ꯅꯪ ꯑꯃ ꯀꯤꯒꯟ ꯆꯥꯎꯈ꯭ꯔꯦ." ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯌꯥꯏꯃꯗꯤ ꯀꯨꯃꯥꯔ ꯑꯃꯗꯤ ꯏꯕꯣꯇꯣꯟꯗ ꯌꯦꯡꯂꯗꯨꯅ ꯄꯥꯈꯠꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ "ꯇꯥ ꯀꯨꯃꯥꯔ, ꯅꯅꯥꯎꯗꯤ ꯇꯣꯔꯕꯥꯟꯗ ꯉꯥꯏꯔꯝꯂꯁꯨ ꯑꯩ ꯉꯥꯏꯖꯔꯝꯂꯒꯦ. ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯅꯅꯥꯎꯗꯤ ꯍꯤꯌꯥꯏꯅꯨꯅ ꯂꯥꯡꯊꯥꯛꯄ ꯑꯣꯏꯔꯝꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯈꯟꯖꯩ." ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯞꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯀꯨꯃꯥꯔꯅ꯫ "ꯐꯔꯦ ꯐꯔꯦ, ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯌꯥꯏꯃ, ꯅꯪ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁꯤꯡꯖꯥꯁꯤꯒ ꯁꯥ ꯈꯔꯁꯤꯒ ꯅꯪꯅ ꯈꯔ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯌꯦꯡꯕꯤꯔꯝꯃꯨ. ꯅꯇꯥꯎꯒ ꯏꯕꯥꯅꯤ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯌꯦꯡꯕꯤꯔꯨꯈꯤꯒꯦ." ꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯏꯕꯣꯇꯣꯟꯗ ꯌꯦꯡꯂꯗꯨꯅ ꯀꯨꯃꯥꯔꯅ "ꯏꯕꯣꯇꯣꯟ, ꯂꯥꯛꯑꯣ. ꯅꯪ ꯇꯥꯗꯒ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯌꯦꯡꯂꯨꯔꯁꯤ. ꯅꯇꯥꯎꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯉꯥꯏꯖꯔꯝꯂꯅꯤ." ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯏꯕꯣꯇꯣꯟꯁꯨ ꯌꯥꯏꯃꯗ ꯌꯦꯡꯂꯗꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯁꯥ ꯈꯔꯗꯨꯒ ꯁꯤꯡꯖꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒ ꯄꯤꯅ ꯄꯤꯅ "ꯏꯇꯥꯎ, ꯈꯨꯠꯇꯁꯨ ꯃꯩꯔꯥ ꯄꯥꯏꯔꯤ. ꯍꯤꯌꯥꯏꯅꯨ ꯑꯣꯏꯔꯝꯂꯕꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯀꯩꯁꯨ ꯍꯦꯟꯖꯤꯟꯕ ꯉꯝꯂꯣꯏꯗꯕꯁꯤꯗ ꯅꯪꯁꯨꯕ." ꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯁꯣꯔ ꯃꯄꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯍꯣꯟꯗꯣꯛꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯇꯞꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯌꯥꯏꯃꯗ ꯌꯦꯡꯂꯗꯨꯅ "ꯐꯔꯦꯁꯦ, ꯅꯪ ꯉꯥꯛ ꯉꯥꯏꯔꯝꯃꯨꯀꯣ." ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯀꯨꯃꯥꯔꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯕ ꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯃꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯆꯠꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯌꯥꯏꯃꯗꯤ ꯃꯊꯃꯣꯏ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯤꯌꯥꯏꯅꯨꯒꯤ ꯂꯧꯅꯝ ꯂꯥꯡꯊꯥꯛ ꯑꯣꯏꯔꯝꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯆꯤꯡꯅꯈꯤꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯇꯨꯔꯦꯜ ꯇꯣꯔꯕꯥꯟ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯍꯣꯜꯂꯛꯂꯤꯕ ꯍꯤꯅꯥꯎ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯃꯥꯒꯤꯗ ꯅꯠꯇꯅ ꯀꯨꯃꯥꯔ ꯑꯃꯗꯤ ꯏꯕꯣꯇꯣꯟꯒꯤ ꯁꯤꯡꯖꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯐꯥꯔꯛꯄ ꯁꯥꯌꯥꯝꯗꯨ ꯍꯥꯞꯆꯤꯟꯗꯨꯅ ꯍꯤꯊꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯏꯕꯣꯇꯣꯟ ꯑꯃꯗꯤ ꯀꯨꯃꯥꯔꯕꯨ ꯉꯥꯏꯔꯒ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯀꯨꯃꯥꯔ ꯑꯃꯗꯤ ꯏꯕꯣꯇꯣꯟꯁꯨ ꯑꯁꯨꯝ ꯆꯪꯂꯛꯄꯗ ꯁꯝꯂꯥꯡꯅ ꯅꯤꯡꯗꯨ ꯌꯩꯔꯕꯤ ꯅꯤꯡꯊꯤꯔꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯅ ꯏꯁꯩ ꯉꯪꯂꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯗꯨ ꯂꯥꯞꯇꯛꯅ ꯎꯔꯦ꯫ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯤꯔꯕ ꯃꯁꯛ ꯑꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯀꯨꯃꯥꯔ ꯑꯃꯗꯤ ꯏꯕꯣꯇꯣꯟꯗꯤ ꯄꯨꯡꯉꯥꯎ ꯉꯥꯎꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯤꯌꯥꯏꯅꯨꯁꯨ ꯀꯨꯃꯥꯔ ꯑꯃꯗꯤ ꯏꯕꯣꯇꯣꯟꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯃꯩꯔꯥ ꯄꯥꯏꯕꯗꯨꯗ ꯍꯤꯌꯥꯏꯅꯨꯁꯨ ꯆꯪꯁꯤꯟꯕꯗꯤ ꯉꯝꯂꯝꯗꯦ꯫ ꯂꯥꯞꯇꯛꯅ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯏꯕꯣꯇꯣꯟ ꯑꯃꯗꯤ ꯀꯨꯃꯥꯔꯕꯨ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯁꯨꯝ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯏꯕꯣꯇꯣꯟ, ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯂꯩꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯀꯥꯎꯕ ꯃꯈꯩ ꯍꯤꯌꯥꯏꯅꯨꯕꯨ ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯎꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯄꯨꯡꯉꯥꯎ ꯉꯥꯎꯈꯤꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯈꯤꯗꯨꯅ ꯇꯞꯅ ꯍꯤꯌꯥꯏꯅꯨꯗ ꯌꯦꯡꯂꯗꯨꯅ ꯍꯪꯖꯔꯛꯏ꯫ "ꯏꯆꯟꯕꯨ ꯀꯅꯥꯒ ꯂꯥꯛꯄꯅꯣ? ꯊꯦꯡꯖꯤꯜꯂꯛꯏ. ꯅꯨꯄꯤ ꯅꯇꯣꯝꯇ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯦ. ꯍꯟꯃꯤꯟꯅꯈ꯭ꯔꯁꯤꯗꯅ."
सी हाइदुना हियाइनुगी मनाक्ता चंगसिलकपदा हियाइनुदु तपना मतुंग अदोमदा हंदुना तपना तपना चटखिरमी इबोतोना गायखोनि बेमनबो सी हाइदुना हियाइनुबु तानखिरमी फजबदा गाउदबा आहबु सानिंगदबा नुंगाइनि लेनिंगदबा मियोइबु कना लेगनी हियाइनुगी ता इंगलबा मीबु सुंबंगा ममियेंग अमदी मसक मतौदु उरुबदा कुमारसु ahal matam oire haiba kauthoktuna masu hiyainu mitrang da ngaukhiduna kumarna nupi masa nang muai khone thingjilak na aikhoi hanmina khrasi asum na haiduna masu iboton gi matung inakri adubu khanghaudana nongle nungsit silai nungsit marakta akhak arau amasu yauna nungsu makup su bahuraklami iboton amadi kumarsu kallaba nungsit adugi marakta mamit adu pangmangamdana mamai mamit adu khumjillaga ngahak leirami somduna yaimadi hitaka duda ngaibu kushilakpaduda natana adumna akhang arau amas yarakpaduda kiraduna masinda da kumar nanaubu warubigunuko ido tatauna itaubu gairamtra haiduna warugunuko si hairamlaga masu hinawadu honduna liglai khulmai kai pangkhre amaromdana kallaba nungsit adugi asengba tanja lauduna ahal khara oiraba kumarbu mungsong amagi manungda phatlauna singsin khirami kumarsu masadu itak takatna lawbu sungam khidri thawraba hiyainugi maya aduna kumargi mangaksamna siktuna kumargi masada cheliba ikheng adu loina thakdokkhre mikup amagi manungda tawkiba oibana kumarsu lawbu sungam hauda walang sungangba ngamdana adumak thawai thakre adubu ibotondi mamai mamit adu khumduna leiba oibana kumarbu hiyainuna mongsong amada singsinkhibadu khanghaudraduna kaurai ta kumar asumna kauduna changsilakpada matung adomdagi ahingsu thengzile ibanibu kadaida ngasiga ahingse yarikse hairino asumna hanglei ibotonsu matung onthokton yenglubada ure mana ngasai ukhiba ina ningthirabi nupiduna nokfei tawduna mangonda yenglaga leiramlibadu ibotonsu hiyainugi langnam langda masado thukibana wakhal karisu khantaruba tawduna hiyainubu yengladuna ibotonna hairei adugidi kaisu khanganuichan aikhogi marup ama torbalda ngaraga lehubani magi manakta chalasi aikhoyani si haiduna ibotonna madi hiyainudu lakminarami ngehak tumin chali animak walang amta ngangnade adubu asipudu thugairaduna ibotonna isolbu kai chapano patau karamna umungsi leramlibano asumna hangi hiyainusu tapna mamai adonon thaduna khoithumlaba mawahi khonphamna ibotonbu pangthanabu hotnare ibung nasangimi likla kausai ahi na haibada kana su leitre sana konungda ayi indon amakhak lei chakhum panabi oiduna magi manakta chacharibani asumna hairaklammi o nugai kitre adu phare ngasidi matam su thengchile aduna aikhoi khulda satuna ibung yumda ngasidi lekro ko si haiduna iboton mamai du onsilakpada hiyainu di yenglakpani magi thorba tumlaba maya adu higatuna akiba pibam amada ibotonda yenglaga leirami iboton sakta madu ubada khangpre khangladuna iba haina lauduna senge tawbaga hiyainuna ibotonbu makhong paiduna mongsong amagi marakta singsingkhri iboton kaptuna kana lege aibu takanbiyo asumna lauzarabasu kananasu iboton gi mikap miracle adu tabi khidri ngehaki matung iboton kana laurami adubu umang adomda leiba lamui kayana khongbagi makhol marakta iboton gi khojal adusu adumak itin khirami inunga laba matamdadi iboton amadi kumar halaktra haiduna mayamadu hainarei yaimana ngarang thokibu thodok mayamdu khulgi miyamna tamlammi pau adu tabudagi khulgi miyam adudi hanadagi henaki khiduna umang adomda amta changnaba ngamnadre yaimasu ngarangi thodok tudagi umang adomda amuk hana sakhidre liglai khulsida lukhrabi mamana wan yoksarakpa nungsiba kauba nupa macha amakhak leirammi nungsiba masak matau aduki matik ningthijaba nupa mangi sawong sada amta wataba nupa masani lairaba masa lukrabin yolakpa nusiba pakang pungkak pharakpa haibdu oirami yaimagi pau aduna khul adu sarasan khiduna nungsibagi mamai be masana resu pau adu tarami
Sanaraisu masada pau pumba tamduna masabu umang adomna chattanaba hairei nungsibana ima nasa loina khangjari tawbutabu imana tomtana imung asi purakpani haujikti nasaso chawbu sari pharakle imagi matengse kharata oirabasu pangjagi ima Sanaraisu magi awabadu masana khangmana hairaklibani khangladuna masagi makokta nushina nanthabiduna adubune imagi bungo nangni imagi mateng pangninglabasu pata kumduna nga phaduna imagi tung illaga tengbanglabasu karisu kaideda adubune nang umang asomdadi kaidongni chatpa yade ko imagi bungo nangdi imagi amata ngairaba thangmoigi thajani imana awaw masak khangdana asukana isagi damu honaribase imagi pangaldi isatana oibani maramaduna imagi bungo nangso imagi wa tadana thabak amta taw yade asumna mabukningda wana haijarami mamana magi damukta wazabada ubada nungsibasu mamana pamdaba thabak amta tawrege haina khallammi khuladuda leiriba mipum khudingmak nga phabana masagi sinpham ama oibanina maraibak thiba miyoi kaya amadi nga pha phangdabasu adumak yawrammi maram aduna chakhumbai mutkadabagi mahut haiduna akiba pumba thadoktuna umang adomna chattuna singchanba amadi sadan bahaunaraklammi Sanarai amadi nungsibasu nga ama phaw phaba phangdabaduda yamna waba haibadu oiduna nongma nungsibana mamabu yengladuna asumna hairei ima sojikti almatam ushilakle adugi shimathakta khunja yamba nga phabana masaki sinpham oina loinu oina basida lebak thiba namitadi nga phadabasu hekta yawi maramaduna ima nasa khaton yai mamadi khulgi yamba kayaga umang asomna chatuna Singjan mamadi sadan mase yaujagi asumna haijarami masagi wadu tabada mama Sanarai di pakhaladuna taha khumlei karino imagi bungo nangna haribudu aduguma thabakto imana yade haba natro isagi imana karisu alaloi hayingdagidi mamlingai matamdagi kananasu patakumlakjri matamda nga phaduna ne yolaga isagi awatpa amta imana lehaloi ibungo nang umang asomdadi Singchanba amadi sadan matluge haina amung hana haiganuko asumna masabu themjilei nungsibasu mamana magi damak wasam mayamda urubada mamitagi mapi sinthakiba khanghaude biroina miyeng amana mamabu nushina yengladuna tapna imana nacha ai inakta lerigai matamda nasagi kari awatpu leigani haibake adubu ima nasabu samdu yolakpada imagi hangchangni Sarudu usana kuple ayada sagadaba du phawa nasa ai khanduna chakhi chabi nongmata harau mi nokta ma phangjabi imabu na jana harau mi nokta manmuda pamana aina hisabani imabu thabiro hayengdagidi imana matam sangna puraklo polumase amuk na jana imagi mon sinduna puzaraga hisabani ima hayengdagidi thabak suba yaroi na chalo ni tawradabani imabu harau mi nokta manba haibase na chaigi lenjo manglani masagi wadu tabada Sanarai wangang pham khangraduna masabu mathada chene konsinjaduna kapjarami masana haiba pumnamak asumba ngaktu oibana Sanarai su masabu khamjanaba pangal leitaba haibdu oirami adumna inungan baga makhusu khulai kaya puduna nungsibasu yaimagi mayum tamna laklami yaimagi mayum yorakpada khunjanupa khara amasu ngaiduna leirami nungsibasu changlaklibudu ubada miyai chalaba nupa amana nokladuna nungsibabu kawraklami ihe nungsiba nungsu umang asomda chatpase yawge haina laklibrane nungsibasu isam samna mama aisu sufam nampham leitabasida sum mama khoi khaton khoi iyama khoi meyamna chalibudo khara yawjage haijage haina ai laklibane nungsibadagi khara hangadaba nupa naha ama tholaktuna nungsibagi lengjumda popop thaduna nupa aduna aduniduna inauside napal pharingai matamda suba yaba showgadabani nomba yaba namawgadabani adugi sumathakta lamitumi khangnaba hona hawgadabani indon Sanaraisu nangida khanbadu wazarabani ne aduga nungsiba namabu uhanba yadeko
Asumna hairei adumna wari watai ngahak tawdu leiringai yaimasu tholakduna makhoi punna umang adumna chatkirami. Yaimana lamjingduna lakpana umang adu yawduna singchangadaba khara challaga sakra su phaduna mamjingai matamda mayum adumda hanaraklami. Sanareidi mangolge ukhongten aduda ngathaduna masabu halakpa wana ngairingai. Masana nokna thonggal adumdagi changlaklibadu ubada maksilurab maithong adu nganthorактuna mawon minok ama sanaragi maithongda tholakpadu uzabada nungsibadi haraujarami. Mana umangda satpagi nungaisaba amadi mamit mangna urakpa umang adugi phajaraba masak adusu mamagi maphamda amada sithadana tamlami. Masagi haraujabadu uzabada sanaraisu magi mi paiba amadi pakhatpa kayadu phajinduna tumina leikhirami. Masagi apambada thinglaroige haina khalami aduga tapna masagi makokta nushina nanthabiduna sanareina. Imagi pungo nagi apambadudi ima thinglaroi adubu nangna sathok matamta nangna kauroidabadi laribina ma aina isabu halakpa wahana ngai hori haina masi matangdi isana kawganuko adugane umang adumna sathok matamta yamna cheksingadabani umang adu leiba tamtiba sa kaya to madugidi ima karisu wade adubu mathong marom khangdana nupi amagi khonjelna tangbu kauraklaba amadi masak mataw yamna ningthizarbe nupi amana umang adumda uraklabadi nang mafam adubu thadokduna thingthadana yumdamna chelakadabani imagidi nangna tomtani imana numit thagum yengjariba nangna mangkhrabadi imai tumda hinglubagi kari kanagani asumna haiduna kapsari. Nungsibasu mamagi mataw adu yengba ngamdraduna mamabu themjinbirei. Ima adumna haiganuse nasa kaisu tawrui adubu ima mayamna hainariba hiyainu haiba but asibu tasengbagi leibrane. Asumna hangjarei sanareisu masada hiyainugi maramda wa amtadi hainingdabani adubu masana khangningna hanglabadudadi asumna haireklami. Imagi pungo miyamna hainariba hiyainu haiba but ase tasingna leibani asumna hairei. Nungsibasu khangningmana langtaknaraduna mamada yengladuna ima hiyainu haiba butsigi maramda imana khangba leirabadi nasada amta haibiyo. Sanareisu sorasang mumu hondoktuna masada yenglei aduga hairei. Imagi bungo isana hariba hiyainu haiba butsi but nate phattaba lai amasu nate masak mataw yamna phajabi nupi amakhakni mayamna mabu phajabigi lairembina langon tawduna puklakpani hainasu hainabani. Mamagi wadu tabada ingangakna kari haibaima duga karigi kunja kayagi thawai kaya mana lauribano kunja miyamnani mabu yamna tamtibi nupi amani haina hainaribsina karigi. Imagi bungo yainuna khwaidagi saukhibase nupa haiba satse asitani. Karigumba nupi amaga hiyainuga thengnaba taragadi nupido mana yaibi lauroi magi matik magul aduna phajinduna chahi kaya hagul kangkhatpa ngamhandana adumak thami aduga karigumba magi nupa oiba yaba amaga hek thengnaruba taragadi hiyainuna nupadugi masada chelibi khengdo loina thakdoktuna hatpa natraga nupadugi mathwaido chingdoktuna yamna tamthina hatpana singba tawi. Nungsibadi mamagi wadu tabada hene ngakpa haibadu oikhibana mamagi maphamda wang kaya hanglei. Karigino ima hiyainuna nupa haiba makhaida asawba thamlibadi adugi maram imana khanglabadi nasara takpiyo adudasu natana hiyainugi masak mong mataw dusu imana khangmiragadi nasagi maphamda amda sithadana haibiyo. Sanareisu mahane khangzab wari pumnamak masagi maphamda tambirami. Imagi bungo imabu pokpa nangi napudo laigi thabak tawba amaiba mu oirami. Nongma napuna imada hiyainugi maramda wari pumnamak libiki. Ayambu kunja kayana khangnaribu warido madudi aranbu warini asemu waridi masini. Si haiduna sanareina masagi maphamda hiyainugi wari libirei. Chahi kayagi mamangda masak mataw yamna ningthizabi hiyainu kaubi nupi amakhak leirami. Magi masak mataw ningthizabaduda nupa kaya amagi mitapam oirami adubu hiyainu mayum makai palabi nupi amakhak oirami.
Hiyainogi mapuroiba adugi mamingna Saphaba haina kaurammi. Saphaba gi marup kaya amana Hiyainubu kalakpa apama kaya phauduna nongmadi makhoi puna manaduna Saphababu hatoklaga Hiyainubu makhoi gi oithoksi haina yanaduna nongmagi numit amada Saphabaga loinana umang adomda singsan mapuraga makhoi gi marup mayam aduna Saphababu yu yamna pithakuna ngauhallami. Makhoi nupa mayam adugi maraktagi nupa ama sattuna Hiyainuda Saphabadu yu yamna ngaubadagi chatpa ngamdre maram aduna Hiyainu nang amukta laktuna Saphabadu amukta puraknaba tawsi haiduna hairami. Asumna haijinduna Hiyainubu umang adu tamna puraklami adubu Hiyainuna umang adu yorok matamdadi Saphabagi thawa yawdrab haksangda oina taadu leirami. Kari matawno isabi ay pumnamak oibiraba nangna chaikrabadi nasanaw aydi kanaga hingminagani. Hawgalo si hawgalo nasanaw ay nagawbat arabadi nang hawgatpiro si iyumong ba iranyay dahanto na taibang kumayaw kisi hawgalo isabi hawgalo. Asumna mathamoy sokna tengthazarami. Hiyainugi tengtha kholadu taraga sagi puksil chelaba nupa kharadudi khana noklami aduga nupa amana Hiyainu thawa yawdramana purubi haksangto kondu leiragano aikhoigi ikhau langbase kokhalaru lao haina raklami Hiyainu si ingangangna nupa mayam adu yengladuna karino ibung sina takpiribudubo aise yumban busida khongdaraba maugi sinde chalabi nupi amakhakni adugumlaba yamna tukochaba thabagata Hiyainugi punsi lari makhaidi tawgadaba nate. Asumna yamna sauna haireklami nupa amana amuk khangna nokladuna yamna karimnana. Nangbu aikhoigi oiba phangnaba napuroi phawba hatlibani. Nasana yadrabasu nangbu namnuna sarak tambada kanana kanbigani. Maram aduna yamna munna wakhal tawsaw. Si haiduna yamna tukatchamino kamanoktuna Hiyainuda yengduna lay. Mapuroi babu makhoi mayam changduna hatpani masigi pawasi hek tabudagi Hiyainudi leiba yakhijri ningthirabi masak saktam adu akibagi masak am oirakladuna manak adwaida taramba thangjau ama paiduna nupasing aduda tanaduna yanduna nupasing adubu amta chithadana hatoklami Hiyainugi akiba phanglaba muang matau kayadu ubada nupa khara amadi chenba yawrabani adubu asawbagi pankhai longkhraba Hiyainudi kai amongi saklon oladuna Jelibu nupasing adubusu tanaduna loina hatlami. Sagi wakal chelaba miyoising adubu tumna hatpagi ikhing mayam amana itay-tayduna turoi ngaroi laktuna mapuriba Saphabagi thawa yawdraba haksang adu konduna kapna Hiyainugi wakalda khalami. Isabi nang yawdrabada nasanaw oibi ayak itomta mataw karamna malem taybang bal asida hingduna lehaw kani. Ay sunatong ilagay isabi nasanaw ay busog ngahtang nga birang ko isabi. Si haiduna masana paizari bithangsang aduna matomta mabukta thinjinduna masabigi matong ilagay haina tawraklami. Thawai gaksanga khainaramday matam aduda Hiyainu mamitagi mapitana sangbanaraba ahangba tiyada yengladuna asumna wasaklami. Lengli paliba pumna magpupantuna Hiyainu ay wasaklima sini. Taibang silaiba mipong kudik ngasi haiba numit asidagi Hiyainu ay giyegnaba oirabani. Ipuroi bagi seba matol lom na tawsaba phangdana sina khainahan bagidamang nupa haiba zat kudingmak lemnamta tharoy. Aina sikrabasu ningamdraba aigi tawaisina nakhoibadi tumnana thwai lawgani. Aigi ipuroi bagi seba matol lom na tawsaba phangdriba matam adu phawba aigi tawaina ingna chikna leiba ngamla. Ipuroi bagi seba matol lom na phangjaraba matam adudata aigi thawai asina ingna chikna leiba oisana. Asumna yamna wana masina sonduna hairamlaga Hiyainusu matomda sijakhirami. Hiyainu ni hek taibang thadokhibaga numit adudagi hauduna ngasi phawba magi ningamdraba thawai aduna thengnarubu nupa amata lemna thaba tawde. Tamthina mihathin hatpa ngaktani asumna sanareina masagi maphamda waridu lebirami.
Mamana libi wari aduna nungsibasu ngasidi pukning lausing oizahuri. Ngasi haiba numit asidagi hiyainubu thengnadanaba semsargi khandra laikhirami. Adumna numit adumasu haukiduna numit khudingi nungsiba ahal oiraba yaima amadi khulgi makhura maton mayam kayaga umang adumna satuna singchanba amadi sadal mana singba kaya taurambana mama machadu hingbada awat apa leitaba haibdu oiraklami. Sanaraisu masana seltanduna pusilakpadagi ngasidi pothaba phangjari. Adumna mama masana awat apa leitana saba thakpada phauba maning thungjarakpasida nungsibadi nimit khudingi umang asumna satuna magi singchanba amadi sadhanbagi thabak adu leptana taurammi. Adubu hiyainugi waridi khangbanina nungsiba numit mayum changjringai matamda mayum mongbu maral yaida adumak halaklammi. Nongmagi numit amadadi nongthi nongmangbaga khunja ayambadu umang adumna changlare hainarakpadagi yaima amadi nungsiba makoi anita chatpada tarammi. Nungsibasu ngasidi nongthi nongmangbaga changningtraduna yaimada yengladuna tapna nungsibana. Khaton ngasidi aihoi ani dang tare aduna chatlarusira. Khatongi wakhalda kari khanbibage. Haima nungsiba nangsi onthongna pangkhijeda. Ngasidi Khaton aihoi ani da chatlaga chingja mapul kaya punduna puraklasina khalamlibani. Adubu nangsu chatlare haribribo. Nang Khaton harise khudongchaba amani ne. Nungsibasu chatningbadi poktrabani adubu ahal oiraba magi khuratun yaimana chatningma tawdu ubada matomda chatlo ngasidi masu leharoge haigadabadu nungaitraduna masu yauna makhoi anita umanga tomda laklami. Adumna yaima amadi nungsiba makhoi anita lakpana umanga du yorakladuna singja mapul kaya punduna thamlammi. Adumna tauringai nongthi nongmu numit amaga oibaga numit mayum sangkhigidawre haibadu phauba kauthokhtuna akhoi anisu singchandra leithoklammi. Adumna singja kokthong kaya salladuna puraklaga makhoigi hinaw aduda hek hapchinbaga ikhang khangaudana nong adu akhak arau amaga loinana chutharaklammi. Yaima amadi nungsibasu nong aduna kana churaklabadudadi umang adomgi torbal leiriba domda makhoi mayamgi hithang phamgi sangtap masa ama leiribaduda changduna nong adu thuplammi. Hangigadra khanduna asum nong adu thuptu leibana ahingi matam adu isilaklammi. Mabukning adu wana nungsibana. Khaton nungsina hangdrabadi aikhoidi matau karamna iyumongba irangyai dahangani. Nungsiba nungsisu hanglakadra taptharakadra khandu leiraklibase phana sukuire. Taptharakpagi mahutta hena dum kansilakpagum oina tawre. Maram maduna ngasi hingsimadi pothasa ngasida ibaisa ahinga reklaga hayeng inung taina ngalakpaga iyumongba irangyai dahalwairasi. Asum naireklami nungsibadi mama sanaraina mabu halaktabada mathamoi wana ngairamgadabadu khallubada mabuning wazarami. Adubu upai leitraduna makhoi ani punna pothasang adugi manungda ngasi ahing adu malelami. Mapaldasu ngasidi lai ama yauna nongmasu malem imagi ikhawlangbu kokhallage matagum pudit phuna surari. Matam mana lepa leita haujilakpana ahing chabuki matam adu usilaktuna taibang thawai panba kaya ama ahing larebi imagi matam bakta nungaina tungkul tanarakpa matam asida nungsiraba suramaga loinana nupi amana isai saklakpagi khonjel ama nungsibagi nakongda mangoi haoi taraklami. Adumna nungsiraba khonjel adu mangoi haoi sum tarambadagi handakti yamna nakna pothasang manung adudagi nganglakpu oina tarakpaduda nungsibasu tumlambadagi mamit adu urum pangthoktuna makhoina lariba pothasang adugi manungda koina yenglakpada uri. Ingna ningthirabi nupi oibi amana tarau mamit adu kupto makhai nungsibada yengduna laramlibadu. Nungsibasu nupidugi ningthizaraba masakadu ubada hiyainu soidna oiramlani khanduna khangprek khangladuna nungsibasu lauge haina tawbaga nupidu magi manakta thuna yangna changsilaktuna nungsibagi masin adu khangmen melai aduga nungsibagi mamaita makuna tapna naladuna. Pamuba nangbu aina sahi kaya se ngaizarakpani adubu ngasidi aigi awapase kokpirage khaladuna sembiba mapuibugo mahakna aigi thawai oiriba nangbu amuk hana aigi bitmangda lephallari. Si haiduna kablai aduga amusu nokfei tawna hiyainuna. He tambu oiba nangbu ahanba uruba matamda aigi thamoy ase thaphamna sinakri maram aduna
ꯅꯪꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯨꯔꯤꯕ ꯑꯣꯏꯗꯅꯗꯤ ꯇꯣꯛꯂꯔꯣꯏ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯍꯤꯌꯥꯏꯅꯨꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯅ ꯀꯤꯅ ꯋꯥ ꯃꯆꯦꯠ ꯑꯝꯇ ꯉꯥꯡꯕ ꯉꯝꯗꯅ ꯇꯤꯡꯉꯛ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯍꯤꯌꯥꯏꯅꯨꯗ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯖꯔꯤ ꯍꯤꯌꯥꯏꯅꯨꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯕꯨ ꯌꯦꯡꯂꯗꯨꯅ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯛꯏ ꯇꯝꯕ ꯑꯣꯏꯕ ꯉꯁꯤ ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯒ ꯊꯦꯡꯅꯩ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕ ꯀꯅꯥꯝꯇꯅ ꯅꯪꯅ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯄ ꯇꯝꯊꯣꯛꯄ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯋꯥꯁꯤꯕꯨ ꯊꯧꯑꯣꯏꯗꯗꯨꯅ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯑꯍꯤꯡꯁꯤꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯃꯗ ꯍꯦꯛ ꯇꯝꯊꯣꯛꯄ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯪꯒꯤ ꯃꯥꯡꯗ ꯑꯩ ꯊꯣꯛꯂꯛꯇꯨꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯌꯥꯏꯕꯤ ꯂꯧꯒꯅꯤ ꯈꯪꯉꯨ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯍꯤꯌꯥꯏꯅꯨꯁꯨ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯆꯠꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯁꯨ ꯏꯄꯥ ꯄꯥꯈꯠꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯍꯦꯛ ꯅꯥꯀꯟꯅ ꯇꯨꯝꯂꯤꯕ ꯌꯥꯏꯃꯗ ꯌꯦꯡꯂꯨ ꯃꯇꯝꯗ ꯌꯥꯏꯃꯗꯤ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯈꯔ ꯀꯪꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯑꯀꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯃꯗ ꯌꯥꯏꯕꯤ ꯃꯥꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯁꯨ ꯌꯥꯏꯃꯒꯤ ꯃꯇꯧꯗꯨ ꯎꯔꯨꯕꯗꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯗꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯃꯛꯇꯗ ꯋꯥꯟꯊꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯑꯍꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯍꯧꯈꯤꯗꯨꯅ ꯏꯅꯨꯡꯉꯥꯜꯂꯕꯁꯨ ꯌꯥꯏꯃ ꯑꯃꯗꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯗꯨ ꯍꯜꯂꯛꯇ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨ ꯏꯄꯥ ꯄꯥꯈꯠꯅ ꯈꯨꯜ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯌꯥꯝꯕ ꯎꯃꯪ ꯑꯗꯨ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯄꯨꯟꯅ ꯌꯥꯏꯃ ꯑꯃꯗꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯕꯨ ꯊꯤꯔꯝꯃꯤ ꯊꯤꯕ ꯌꯥꯕ ꯎꯃꯪ ꯑꯗꯨ ꯁꯤꯟꯕ ꯊꯨꯡꯅ ꯊꯤꯔꯕꯁꯨ ꯐꯪꯂꯝꯗꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯣꯟꯅ ꯊꯪꯗ ꯃꯤ ꯈꯔꯅ ꯄꯣꯊꯥꯁꯪ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯄꯨꯟꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕꯗꯨ ꯊꯦꯡꯅꯔꯝꯃꯤ ꯌꯥꯏꯃꯗꯤ ꯊꯋꯥꯏꯒ ꯍꯛꯆꯥꯡꯒ ꯁꯦꯟꯅ ꯈꯥꯏꯅꯈꯤꯕ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯀꯟꯕ ꯉꯝꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯗꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯔꯨꯗꯕ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯋꯥꯈꯜꯗꯨ ꯗꯥꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯃꯇꯧ ꯀꯔꯝꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯅꯣ ꯍꯪꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯁꯨ ꯍꯤꯌꯥꯏꯅꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯕ ꯋꯥꯗꯨ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯛꯇꯨꯅ ꯃꯤꯅꯝꯗꯨꯅ ꯈꯨꯝꯃꯤ ꯈꯥꯇꯣꯟꯒꯩꯒ ꯅꯣꯡ ꯊꯨꯞꯅꯕ ꯏꯕꯥꯅꯤ ꯆꯪꯂꯛꯄꯗꯒꯤ ꯊꯦꯡꯖꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯑꯍꯤꯡꯗꯨꯃꯛ ꯃꯐꯝꯁꯤꯗ ꯂꯦꯛꯂꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅꯔꯒ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯇꯨꯝꯅꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯋꯥꯕꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯇꯨꯝꯈꯤꯕꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯍꯤꯡꯗ ꯀꯔꯤ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯊꯣꯛꯈꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯑꯩ ꯈꯪꯍꯧꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯈꯨꯟꯖꯥ ꯑꯌꯥꯝꯕꯁꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨ ꯊꯥꯖꯅꯗꯨꯅ ꯂꯩꯅꯈ꯭ꯔꯦ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯍꯧꯗꯨꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯁꯣꯟꯗꯝ ꯅꯥꯗꯝꯂꯗꯨꯅ ꯐꯝꯁꯦꯟꯗꯅ ꯂꯩꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯊꯥ ꯈꯔ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯁꯨ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯈꯔ ꯁꯥꯐꯔꯛꯄꯗꯒꯤ ꯄꯥꯠꯇ ꯀꯨꯝꯗꯨꯅ ꯉꯥ ꯐꯥꯔꯨꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯄꯥꯠ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯂꯥꯛꯄꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯤꯡꯊꯤꯖꯔꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯉꯥ ꯐꯥꯔꯝꯃꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨ ꯉꯥ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯥꯕꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯁꯨ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯆꯠꯅꯈ꯭ꯔ ꯃꯇꯨꯡ ꯐꯥꯎꯕ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯇꯣꯝꯇ ꯉꯥ ꯐꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯍꯧꯔꯝꯃꯤ ꯀꯣꯔꯧꯅ ꯃꯌꯨꯝ ꯆꯪꯈꯤꯗꯨꯅ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨ ꯏꯃꯝꯃꯝꯁꯤꯜꯂꯛꯂ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯁꯨ ꯃꯈ꯭ꯋꯥꯡꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯉꯥ ꯍꯥꯞꯂꯤꯕ ꯇꯨꯡꯒꯣꯜ ꯑꯗꯨ ꯌꯥꯟꯗꯨꯅ ꯑꯁꯨꯝ ꯂꯥꯛꯄꯗ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯆꯠꯂꯤꯕꯗꯨ ꯎꯔꯝꯃꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯁꯨ ꯀꯩꯁꯨ ꯈꯟꯗꯅ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯍꯦꯟꯒꯠꯂꯗꯨꯅ ꯆꯠꯄꯗ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯕꯨꯡ ꯑꯝꯇ ꯉꯥꯏꯕꯤꯈꯣꯕ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯕꯨ ꯈꯥꯝꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯁꯨ ꯆꯠꯂꯝꯕꯗꯨ ꯂꯦꯞꯂꯗꯨꯅ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨ ꯌꯦꯡꯂꯛꯄꯗ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨ ꯃꯥꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯎꯈꯤꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ ꯃꯁꯛ ꯃꯇꯧꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯤꯡꯊꯤꯖꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯁꯨ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯅꯣ ꯏꯆꯜꯕꯨ ꯏꯆꯜꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯈꯨꯜꯁꯤꯒꯤ ꯃꯤꯁꯨ ꯃꯥꯟꯅꯩ ꯏꯕꯨꯡꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯆꯨꯝꯃꯤ ꯑꯩ ꯈꯨꯜꯁꯤꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯅꯠꯇꯦ ꯊꯪꯅꯕ ꯈꯨꯜꯁꯤꯗꯒꯤ ꯂꯥꯛꯄꯅꯤ ꯏꯕꯨꯡꯕꯨ ꯅꯆꯜꯅ ꯈꯥꯝꯖꯕꯗꯤ ꯁꯅꯥ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯀꯌꯥꯝ ꯋꯥꯠꯂꯤꯕꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯪꯖꯒꯦ ꯇꯧꯕꯅꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯝꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯕ ꯃꯤꯌꯨꯝꯗ ꯎꯔꯛꯇ꯭ꯔꯕꯗꯨꯗ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯁꯨ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨ ꯌꯦꯡꯂꯗꯨꯅ ꯏꯆꯜ ꯏꯕꯨꯡꯒꯤꯗ ꯆꯠꯂꯁꯤ ꯀꯣꯔꯧꯃꯁꯨ ꯃꯌꯨꯝ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯈꯨꯜꯁꯤꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯃꯇ ꯊꯣꯛꯅꯔꯛꯂꯔꯣꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯏꯆꯜꯅ ꯍꯪꯂꯤꯕ ꯁꯅꯥ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯗꯤ ꯃꯐꯝꯁꯤꯗꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ 6 ꯆꯠꯂꯒ ꯌꯧꯒꯅꯤ ꯐꯖꯅ ꯋꯥꯔꯤꯗꯣ ꯏꯕꯨꯡꯗ ꯂꯤꯌꯨ ꯅꯪꯕꯨ ꯏꯕꯨꯡꯕꯨ ꯆꯤꯡꯅꯕ꯭ꯔꯅꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯪꯉꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯁꯨ ꯊꯦꯡꯖꯤꯜꯂꯛꯂꯕ ꯃꯇꯝꯒ ꯑꯣꯏꯕꯒ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯅ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯆꯠꯂꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯐꯖꯅ ꯁꯥꯟꯅꯔꯁꯦ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯒ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥꯒ ꯑꯣꯏꯔꯦ ꯃꯝꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯁꯤꯗ ꯀꯤꯕꯒ ꯍꯣꯏ ꯍꯥꯏꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨ ꯃꯌꯨꯝ ꯇꯝꯅ ꯂꯥꯛꯃꯤꯟꯅꯔꯤ ꯆꯟꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯅ ꯏꯆꯜꯒꯤ ꯃꯤꯡꯗꯤ ꯀꯔꯤ ꯀꯧꯒꯦ ꯏꯕꯨꯡ ꯅꯆꯜꯒꯤ ꯃꯤꯡꯗꯤ ꯂꯩꯁꯅꯥ ꯀꯧꯖꯩ ꯊꯪꯅꯕ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤꯅꯤ ꯑꯣ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯏꯆꯜꯗꯤ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯁꯅꯥ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯆꯠꯂꯤꯕꯅꯣ ꯂꯩꯁꯅꯥ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨ ꯈꯨꯝꯗꯕꯤꯗ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇ ꯂꯩꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯁꯨ ꯂꯩꯁꯅꯥꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯋꯥ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯗꯅ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯤ ꯂꯩ ꯂꯩꯁꯅꯥꯅ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄ ꯇꯥꯒꯗꯕꯒꯤ ꯉꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ ꯏꯕꯨꯡ ꯅꯆꯜꯒꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦ ꯅꯆꯜꯒꯤ ꯄꯣꯛꯄꯤꯕ ꯏꯃꯥ ꯄꯥꯕꯨꯡꯁꯨ ꯌꯨꯝꯃꯩ ꯆꯥꯛꯄꯗ ꯀꯟꯕ ꯉꯝꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯃꯤꯒꯤ ꯁꯩꯖꯤꯟ ꯁꯌꯥꯗ ꯇꯥꯡꯖꯗꯨꯅ ꯃꯇꯝ ꯈꯔ ꯂꯩꯖꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯌꯥꯝꯕ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯃꯤꯇꯥꯕꯒꯨꯝ ꯇꯧꯔꯛꯄꯁꯤꯗ ꯑꯩ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯂꯩꯕ ꯀꯤꯖꯕꯗꯒꯤ ꯁꯅꯥ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯑꯩꯕꯨ ꯄꯣꯛꯄ ꯄꯟꯊꯧꯒꯤ ꯄꯣꯛꯃꯤꯟꯅꯗꯕ ꯃꯆꯦ ꯑꯃ ꯂꯩꯕꯅꯤ ꯏꯅꯦꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯠꯂꯒ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯗꯨꯅ
ꯃꯈꯣꯏꯒꯤꯗ ꯆꯪꯖꯐꯝ ꯂꯧꯖꯔꯨꯒꯦ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯆꯠꯂꯤꯕꯅꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯀꯝꯅ ꯄꯥꯎꯗꯨ ꯇꯝꯗꯨꯅ ꯑꯁꯨꯝ ꯂꯥꯛꯄꯗ ꯀꯣꯊꯣꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯅꯥꯔꯩꯁꯨ ꯃꯆꯥꯕꯨ ꯍꯜꯂꯛꯄ ꯉꯥꯏꯔꯝꯕꯒ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯃꯆꯥꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃ ꯄꯨꯔꯛꯄꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯁꯅꯥꯔꯩꯗꯨ ꯍꯔꯥꯎ ꯍꯔꯥꯎ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯩꯁꯅꯥꯅ ꯀꯞꯂꯝꯕꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯁꯅꯥꯔꯩ ꯃꯆꯥꯅ ꯇꯥꯏꯅꯔꯛꯏ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯅꯪꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥꯁꯤꯗ ꯀꯩꯗꯧꯕꯤꯔꯨꯔꯒꯦ ꯍꯥ ꯏꯃꯥ ꯏꯆꯜꯁꯦ ꯊꯪꯅꯕ ꯈꯨꯜ ꯋꯥꯗꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯂꯣꯏꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩ ꯁꯅꯥꯔꯩꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯒꯤ ꯄꯥꯝꯕꯣꯝꯗ ꯃꯈꯨꯠꯅ ꯁꯦꯠ ꯊꯥꯖꯤꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯇꯥꯅꯤꯡꯗꯤꯅꯒꯤ ꯋꯥꯗꯣ ꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯁꯅꯥꯔꯩ ꯂꯩꯁꯅꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯕꯦꯝꯃ ꯏꯆꯥꯗ ꯅꯕꯨꯡ ꯑꯉꯥꯎꯕꯁꯤꯅ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤꯅꯣ ꯏꯆꯥꯅ ꯀꯞꯂꯤꯕꯁꯤꯕꯣ ꯁꯦꯡꯅ ꯏꯃꯥꯗ ꯍꯥꯏꯌꯨ ꯏꯃꯥꯅꯅꯦ ꯃꯥꯕꯨ ꯐꯨꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯃꯈ꯭ꯋꯥꯡꯗ ꯃꯦꯠꯂꯗꯨꯅ ꯑꯣ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯂꯣꯏ ꯇꯥꯏꯅꯕꯅꯤꯅꯦ ꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯗꯣꯝꯅ ꯆꯪꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯃꯃꯥ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯆꯝꯖꯔ ꯃꯇꯧꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯂꯩꯁꯅꯥꯗꯤ ꯋꯥꯔꯝꯕ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯝꯗꯕꯗꯨ ꯀꯣꯛꯈꯤꯗꯨꯅ ꯅꯣꯛꯊꯣꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯁꯅꯥꯔꯩꯒ ꯄꯨꯟꯅ ꯂꯩꯁꯅꯥꯁꯨ ꯏꯃꯨꯡꯂꯣꯝꯗ ꯆꯪꯂꯛꯏ ꯂꯩꯁꯅꯥꯒꯤ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯋꯥꯔꯤꯗꯨ ꯈꯪꯕꯗꯒꯤ ꯁꯅꯥꯔꯩꯅ ꯉꯁꯤ ꯑꯍꯤꯡꯁꯤꯃꯗꯤ ꯏꯃꯥꯒꯤꯗ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯣ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯌꯦꯡ ꯏꯅꯨꯡ ꯇꯩꯅ ꯉꯥꯜꯂꯛꯄꯒ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯣꯀꯣ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯕꯤꯔꯝꯃꯤ ꯂꯩꯁꯅꯥ ꯁꯅꯥꯔꯩ ꯑꯃꯗꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯒꯤ ꯄꯨꯛꯆꯦꯜ ꯆꯥꯎ ꯃꯇꯧ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯊꯃꯣꯏꯗꯨ ꯍꯔꯥꯎꯖꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯗꯤ ꯂꯩꯁꯅꯥꯒꯤ ꯏꯪꯅ ꯅꯤꯡꯊꯤꯖꯔꯕꯤ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡ ꯑꯃꯗꯤ ꯉꯥꯡꯊꯣꯛ ꯁꯥꯗꯣꯔꯛꯄꯗ ꯏꯇꯞ ꯇꯞꯂꯗꯨꯅ ꯃꯤꯕꯨ ꯁꯨꯝꯍꯠꯄ ꯉꯝꯍꯟꯕ ꯃꯇꯧ ꯀꯌꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯩꯁꯅꯥꯕꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯄꯥꯝꯖꯔꯝꯃꯤ ꯂꯣꯟꯅ ꯂꯩꯁꯅꯥꯕꯨ ꯌꯦꯡꯖ ꯃꯇꯧꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯁꯅꯥꯔꯩꯅꯁꯨ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯅ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤ ꯄꯥꯝꯖꯔꯦ ꯈꯪꯂꯝꯃꯤ ꯁꯅꯥꯔꯩꯁꯨ ꯂꯩꯁꯅꯥꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯕ ꯃꯁꯛ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯤꯉꯝꯖꯗꯕ ꯃꯑꯣꯡ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯒꯤꯁꯨ ꯃꯊꯛꯇ ꯃꯥꯒꯤ ꯀꯅꯥ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯈꯪꯕꯅ ꯃꯃꯧ ꯑꯣꯏꯖꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯁꯤꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯐꯥꯎꯕ ꯃꯥ ꯈꯜꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯆꯪꯖꯐꯝ ꯄꯤꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯨꯗꯣꯡꯆꯥꯕ ꯂꯧꯕꯅꯤ ꯈꯟꯈꯤꯗ꯭ꯔꯥ ꯈꯟꯕꯗ ꯁꯅꯥꯔꯩ ꯃꯆꯥꯒꯨꯝꯅ ꯂꯩꯁꯅꯥꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯕꯁꯨ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯆꯤꯟꯃꯜ ꯀꯥꯡꯊꯣꯛꯄ ꯉꯝꯂꯝꯗꯦ ꯃꯥꯅꯁꯨ ꯃꯃꯧ ꯑꯣꯏꯅꯤꯡꯕꯅꯗꯤ ꯂꯣꯏꯔꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯁꯅꯥꯔꯩ ꯎꯄꯥꯏ ꯂꯩꯇ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩꯖꯔꯝꯃꯤ ꯃꯃꯥ ꯃꯆꯥꯅ ꯈꯟꯕꯒꯨꯝ ꯂꯩꯁꯅꯥꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯅꯁꯨ ꯄꯨꯛꯆꯦꯜ ꯆꯥꯎꯕ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯁꯤ ꯂꯩꯖꯕ ꯐꯪꯂꯕꯗꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯜꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤꯁꯨ ꯃꯊꯛꯇ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯒꯤ ꯐꯖꯔꯕ ꯁꯑꯣꯡ ꯁꯥꯗꯥꯗꯨ ꯎꯔꯨꯕꯗꯒꯤ ꯂꯩꯁꯅꯥꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯅꯁꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯂꯣꯟꯅ ꯂꯥꯠꯆꯔꯛꯈꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯨꯖꯥ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯣꯛꯂꯨꯕꯅ ꯂꯩꯁꯅꯥ ꯃꯊꯃꯣꯏꯒꯤ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯆꯤꯡꯃꯥꯡ ꯀꯥꯡꯊꯣꯛꯄ ꯉꯝꯖꯗ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯑꯍꯤꯡ ꯑꯗꯨꯃ ꯍꯔꯥꯎ ꯁꯅꯥꯔꯩ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯩꯁꯅꯥ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝ ꯍꯥꯎꯕ ꯍꯥꯎꯇꯕ ꯄꯨꯟꯅ ꯆꯥꯛ ꯑꯗꯨ ꯆꯥꯃꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯆꯥꯕ ꯊꯛꯄ ꯂꯣꯏꯔꯗꯨꯅ ꯇꯨꯝꯅꯕ ꯁꯦꯝ ꯁꯥꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯑꯍꯤꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗ ꯂꯩꯁꯅꯥꯁꯨ ꯁꯅꯥꯔꯩꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯅꯧꯊꯤ ꯁꯥꯟꯅꯖꯕꯒꯨꯝ ꯇꯞꯅ ꯃꯈꯨꯠꯅ ꯅꯥꯟꯗꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯀꯌꯥ ꯄꯥꯎꯗꯝꯖꯔꯝꯃꯤ ꯁꯅꯥꯔꯩꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯗ ꯂꯩꯁꯅꯥꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯑꯁꯨꯝ ꯍꯦꯟꯒꯠꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯊꯃꯣꯏ ꯑꯗꯨ ꯐꯥꯖꯤꯟꯕ ꯉꯝꯂꯛꯇ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯁꯅꯥꯔꯩꯁꯨ ꯂꯩꯁꯅꯥꯒꯤ ꯃꯀꯣꯛꯇ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯅꯥꯟꯕꯤꯔꯒ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯅꯪꯕꯨ ꯏꯃꯥꯅ ꯏꯆꯥꯒꯨꯝꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯌꯦ ꯅꯪꯅ ꯍꯌꯦꯡ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯒ ꯁꯅꯥ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯅꯪꯒꯤ ꯄꯣꯛꯃꯤꯟꯅꯗꯕꯅꯅꯦꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯑꯣꯠꯄꯤꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯈꯟꯕꯗ ꯏꯃꯥꯗꯤ ꯂꯩꯇꯥꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯌꯥꯔꯕꯗꯤ ꯏꯆꯥꯕꯨ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯅꯨꯕ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯅꯁꯨ ꯅꯪꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯖꯕ ꯃꯥꯜꯂꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯒ ꯂꯨꯍꯣꯡꯗꯨꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯃꯧ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯩꯔꯣꯕ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯂꯩꯁꯅꯥꯁꯨ ꯁꯅꯥꯔꯩꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯁꯅꯥꯔꯩꯗ ꯇꯤꯡꯉꯛ ꯌꯦꯡꯂꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡꯗꯁꯨ ꯅꯣꯛꯐꯦ ꯇꯧꯖꯩ ꯃꯃꯨꯛꯅꯤꯡꯗꯁꯨ ꯃꯇꯣꯝꯗ ꯈꯟꯖꯩ ꯑꯣ ꯑꯩꯁꯦ ꯀꯌꯥꯗ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯐꯔꯕꯅꯣ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯣꯏꯕꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤꯗꯤ ꯏꯅꯦꯝ ꯏꯀꯨꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯆꯥꯟꯅꯅ ꯃꯕꯨꯛꯊꯣꯛꯀꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯣꯏꯅꯕꯤꯕ ꯑꯗꯨꯗꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯊꯤꯔꯕꯤ ꯑꯄꯣꯛꯄ ꯄꯂꯦꯝ ꯄꯟꯊꯧꯅ ꯍꯨꯟꯗꯣꯛꯄꯤꯔꯝꯂꯕꯤ ꯂꯩꯁꯅꯥ ꯑꯩꯒꯤ ꯂꯥꯏꯕꯛꯇꯗꯤ ꯏꯃꯥ ꯑꯁꯤꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯈꯨꯠ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯥꯕꯤꯔꯤ ꯁꯤ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯀꯞꯆꯔꯤ ꯂꯩꯁꯅꯥ ꯃꯥꯅ ꯋꯥꯝꯇ ꯍꯥꯏꯔꯛꯇꯕꯗꯨꯗ ꯁꯅꯥꯔꯩꯗꯤ ꯏꯀꯥꯏ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯌꯥꯅꯅ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯃꯥꯅ ꯏꯀꯥꯏ ꯍꯪꯒꯣꯏꯕ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯍꯥꯏꯖꯕ ꯋꯥ ꯑꯗꯨ ꯂꯩꯁꯅꯥꯅ ꯌꯥꯕꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯈꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯁꯣꯝꯗ ꯂꯩꯁꯅꯥꯗꯤ ꯍꯔꯥꯎꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯕꯨꯛꯅꯤꯡ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯅ ꯍꯦꯟꯈꯤꯕꯅ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯐꯝ ꯈꯪꯗꯕꯒꯤ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯂꯩꯈꯤꯕꯅꯤ ꯃꯗꯨ ꯁꯅꯥꯔꯩꯅꯗꯤ ꯈꯪꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗꯁꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯁꯨ ꯉꯁꯤꯗ ꯊꯦꯡꯅꯕꯤ ꯂꯩꯁꯅꯥꯕꯨ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯃꯥꯅ ꯑꯁꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯨ ꯁꯤ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯖꯔꯤ ꯍꯌꯦꯡ ꯏꯅꯨꯡ ꯇꯩꯅ ꯉꯥꯜꯂꯛꯄꯒ ꯂꯩꯁꯅꯥꯗꯤ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯅꯤ ꯈꯟꯕꯗ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇ ꯄꯣꯊꯥꯕ ꯉꯝꯖꯔꯝꯗꯦ ꯃꯇꯝꯅ ꯑꯁꯨꯝ ꯍꯧꯖꯤꯟꯈꯤꯕꯅ ꯏꯅꯨꯡ ꯇꯩꯅ ꯉꯥꯜꯂꯛꯄꯒꯗꯤ ꯀ꯭ꯋꯥꯛꯀꯤ ꯂꯥꯏꯃꯥꯎ ꯆꯦꯜꯂꯛꯂꯦ ꯅꯣꯡꯄꯣꯛ ꯆꯤꯡꯁꯥꯡ ꯄꯔꯦꯡꯗꯁꯨ ꯁꯅꯥ ꯑꯍꯤꯡ ꯃꯆꯨꯒꯨꯝ ꯂꯪꯅ ꯉꯥꯟꯊꯣꯏꯔꯗꯨꯅ
taibang thawai panba kayagi thawai oiriba nungdol anganba korau hanba mahakna ngasi nongmagi khongdoi ihul tamba haurakpa matam aduda mabukning adu leitadana nusiba apal adumna tholakpada imungi thabak ayamba Laisnana loina tawdu leirami Laisnabu uraga khamjabadi ngamda nusibagi thamoida wana chakni lenjari mathamoigi misak adu losinduna nokfe tawduna Laisnabu yengduna hairi thaboin khangdo tawrun doisa nangdo chatpadi thengkidabani Laisnasu isam samna khumlei ibung kaishu leiba thabak nateda yarni nasral dum tawjarage adumna khumlaktuna nokfe tawre ngarangdi mamli banumidagi matam amada khoyu thongmegi mangalda ubanina kaya hena phajadrabasu ngasi inu ngala matam sidade Laisnagi ningthija masakadu hena mayak sengdore nungsiba thangmoigi ningai wakhalgi sakri kaya do phajin mangamlaktre adubu mahak wahamtadi hairam taklamdana adumak mapalomda thokirami Laisna nungsibagi mataw aduda tingak yengduna lehurami adumna leringai matung adumdagi sanarengna bema isa wanabani ima tawbigisi yarande ma nasadum tawzage ado ibungsu ay ubaga wam taramdan thokrise kaidoboy noi ma khangdini madi ngasido nang chakrani khanbada nungaijatri oiramgani sanaragi wadu taraga Laisna nokfei tawse aduga oh adugi oire aidi pakhaluri si hairamlaga Laisna nungsibana thokribadomda tholakpada uri nungsibadu wakhal nungaitana matomta maningadumna phamduna leramlibadu Laisna nungsibagi manakta tapna changsilaktuna ibung ngasidi ibungse wakhal yam nungaita male ai leibagi wakhal nungaita oiradi aidi sakradabani asumna haijili nungsibana kadaidinoda nang jakrani khanbada aidi warise asumna haidoklui wakhal amuk taraktuna nungsibadu wamu semdore aina haidi sana ko nung jakradi aihoise dum kawkrani khanbagini si haibanita adu haiduna noksinare Laisnadi nungsibagi matawdu urubada nokningbana loiba haibdu oirami machinadu khumduna onthoklaga noktu leikirami adumna Laisnana nokjo leikibana nungsibadu wakhal nungaitraduna tuminamuk leikirami oh imana ne aibu chatlanu hai aduna idi chatlaroi sida sum leiragi khale sida dum ai leiraduini si hairamlaga Laisna imung adumna sensinkirami nungsiba aroibagi sida dum leiraduini haibu wahaidu tabada jimbalda nokfei tawrei haraumandana mathanta maning adumda phanpan chungnu leiringai sanareidu khujam haidokba tholakpada masaran tawrimi matawdu ubada hai nupa masa kaidore nangna tawribaduna asum nanglei ima nasase sum haksang sajeloina sum tawrambani asum naijilei masagi mom khangma sanareina nokfei tawduna masadi yenglaga oh isadi haksang sajelga yamna taramli wa oire hairamlaga sanaresu noknoktuna sangkirami adumna numit khrani leibaga khulgi ahalaman kaya tanaduna numit aphabam leptuna sanareina nungsibaga Laisnaga luhongbirami nungmatang thengnabada adukluna nusina tawkibadudagi hena mamu oirabanina sanareina Laisnabu luna nusina tawba henjingkhre matamagi lamnaidraba khongchatna leptana sumasum chatkibana Laisna abadi nungsibagi masapiba ani phaibok oina phangjarami sanaredi masunupani sulaklabanina awaw pumba kauktokhiduna nunghaina punsi leli sanareina magi masu adubu aladugi mamingna korok tholami aduga atombadugi mamingna ngamba haina ming tholami thakra haukre korok amadi ngambasu asumusum sarokpana chahi ahum pung phana surami nongma ahingi matam amada Laisnana masani bu sumbiduna leiringai nungsiba magi nupibu mifam hongba ngamdana yengzeri nongo mana ukhiba hiyainugi saktam aduga yamna manaba asumasum urakpagum tawbaduda nungsiba masada angakpa amadi poklami adumna leiringai matam aduda tapna Laisnana kaidoraki nupa nangna aingonda adum manumuna yengduna leiribaduba kaishu tawdeda aina naha oiringai matamda ahing maseng marangba saktam ama ukhiba aduga nanga yamna manamgum tarakpasida yenglibani
Leisna nusibada mamit adu phat launa yenglei aduga tapna kananu nupa aiga sakmana bima uki habuduba asum nanglei nungsiba kanada su haidok lu jawari adu gasidi magi nupi Leisna gi maphamda loina lithoklami aduga numit adu ukiba hiyainu gi sakta maduga nupi tangi sakta masiga yamanai asumna paudam lingai Leisna du malang mathak aduda masadu paikhalai aduga yam sauna nusibada yenglaga ai hiyainu ni ai nai do kanu hairaga tang dai do pa nakhoi miyoi bai bu khuding makse thasaba yaba amta oiramche si haiduna nungsibagi manakta paisilaktuna nungsibagi mathak aduda kakhatuna hiyainuna phamjinuna leikri nungsibadi pakhatpana masadu thak thak niklabani hiyainu da yengladuna adumak lai wadi ngangthokpa ngamlamde hiyainu su sauraba I karaba mimit aduna mapira chenba makai nungsibada yengladuna maya adu krakrak chikladuna aina ahinga dugi thodok adu wari do miyoi amata da tamthoklabadi nangbo yaibi logani haikibda ngasidi aigi isani sikhalaga nangbo yaibi logbidrabani adubu nabuksil sengdana thamoida asebe phirek lepa ngamdaba taibu miyoi banagi nanakta ai ngasidi leiraroi aduga aigi isagi mamitagi mapi marek ama phawba tahalakpa yaroi ngasidi nangna isani sibo yo horoko aidi chale si hairam laga hiyainu mafam adudagi mangkhirami numit adudagi hauduna amuk han hiyainu su nungsibagi mitmangda lepkhidre nungsibasu magi nupi hiyainu bu nisingduna masani bu mana yoktuna lenkhirami